Kardom pini nililam thanbang villager soti mungpi pini bertang tonpen arjuik tha. TVDC lapen TVC mate traditional village development a hin Duarbagori constituency angkang arlo Rong asar Atum pherangke amai kangni. Pini chiti ni phai kre hini suri hini rengkoi rake thomarni lakhain kora throk Duarbagori MSC constituency ke parlo dolamara Rong marjong Rong asar Martin sonti monga hema hong jayalong TVC lapen TVDC alam the puthak Duarbagori Rong asar Atum pherangke amai kangni pon. Lason si Duarbagori angkang Rong asar anching room si village development committee alam the puthak chedon don thek the pusi Rong asar Atum ning jepon lapen a pherangke traditional village council lapen traditional village development council po khut ke mesen lo pusi chethan pon bon sata non ke VDC po alam the puthak chedon don thek the pusi Duarbagori Rong asar Atum ning je lapen LAC alam the puthak seta me harakhat LAC long nang bipon pera a phrangason bokajan LAC long le nang bipon thunon puta Duarbagori Rong asar Atum pherangke amai kang ni pon along ning je pon dei hori para mosinti and hills today Kadom ini nak pherangke melong kang ni pon bangke nilitum nireb hawar mate karbenglong nireb hawar pulite Duarbagori pusi mune tum chinilo te nireb hawar Rong asar ma ahin bense ni tum pini pherangke mai chopa poniglo lapen kadog we kelang rada tum panta kadom piglo kadom kenang sot ni tum labang so mai phanang ko thekala halo kadog beta chini pelo je non karbenglong phan पंचायत नंगे भी दर्जे बुथा फान लबांगसो पंचायत नंगे भी ये बंके कारबेंगलोंग के सिक्सदुल एरिया के पंचायत एप्लीकेबल कलिप बंके कदगो बेचिनी दाग पना फीतमे सरकार तुम पी पद से लबांगसो बुथा कारबेंगलोंग सरकार तुम निजेदु ने दमा दो क्लिप मा असे लबांगसो अपुथा बंगनली तुम रोंग सारमाय नि तुम निरेप हवारा हिन पसमे चेदोनुंदे lapen ning duglo la bangso ka chepklang masen litum chingwai pontang lo lapen cherai derlo ateke la bangso TVDC sikenangji pusinitum ningkan ko an pene no ningkan trokse prang pan chisomong bangbom lapen aphi bangke methang jungjung TVC mane traditional village council ke changbom mustame development putha ka dagbang nangi pupen elituma CM Dr. Toleram Hang Stame TVDC chot kali kemali TVDC anai TVC chot kali TVDC nai ko alang limit hang stame nang pen khadun lo labang so na pen khadun the bangke tangka poisa stame dak se bang proposal itu phan nang pere lo TVDC pulote traditional village development council polo labang so traditional village development council pen se rong asar tu methang rong haru bolong lang cejar long pola pen tangka maha ahin mestame hadak nang tumong sewang popusi CM sar me thang masi nang pen khadun lo labang so teng besni litum chesong lo claim lo tangta ko pini bang ke ko sonsit ako VDC bang thujela ma VDC bang jelo pulote VDC pulote village development committee la bang ke village development committee pulote la ke alada ke politically dam jo pola pen political da running hang ling to mase da ke soy pola pen sot po lalu pulote non itu practice ambong non kedam tang alabang so TVC la pen TVDC ke sengbom hot severan kepha mai along along kedam hot la pen la so TVDC butha proposal kipia alu ke to hot tame blog along politically samedam do halabang so ka samedam hot tame moti terang sathe terang la pen hemang terong na thua VDC puselang tum ke samedam lo labang so long bangke inut keng sang aso fansi mepu alang tongke propose people lo tante la song se VDC pulote la dake karbi pen bad dat kapre akur akhe atum sutame nang klem don long popo sela bangso butha bangke ni tum nirab hawar karbi rong asar mai hin masdame ni tum chedon nunde la pen chedon nun thekte la pen la bangso anyong se kapachun lo pulote ni tum ke nilituma hin masdame karbi rong asar mai pen all karbi anglong adang piang bong pon same kache song ye long nilitum sutame aprang dunji pusi nilituma entan pathik pon lo governor pen drafting claim nangi pulo claim dat pen aphi la pen departmentally pen kado e pachun dat pen aphi rong asar tom phan certificate pilo labang so teng rong asar tom ke ma teng
kapat ceklem long ye la pen kapat chun long ye phan alam chak pidet pen fi non bang ke hala bang so certificate nang keron su tame certificate ake join nak po la so po si non ri to bang ke ning duk pik lo la pen ning samse la pen la nili to maka aning ke hang ala pen ake mang chun chetik bang ke nili to ke chesong bom po la pen chesong bom ji CM sar me thang na pin khara teng TVDC pachu nai pule claim on pu teng pen claim mom su tame non bang ke copy ko poson pen noksa ko VDC van thu daloma la bang so bu thak tani tum ning duk pik alam lo la pen gaon panchayat pu ke aron alu lo masi gaon panchayat aron alu ke tok lo masi sixdul area alu bang ke la ke applicable gali mane la tum ke la son ke chok chip pu se hadakta dolo tangte ako non puthot koson si la so bang thu jilo ma la bang ke ni tum ning samse la pe ni tum ning dog de la pe ni tum che kroy nun de la pe ni tum la bang so bu tha phan ke che song pon bom mi la pen puthot lam ki mi klang thulang la bang ke federation lam the putha patumi dik hat lam CM pen pangdak la pen MLA bang pli tum yong si lo nang pilu pute ba lam chak nang pilu pute federation si nang kimpo Federation kim pulote council ta ve thu dat na lata ka phire do to ko asenili chunuri gang tung karbirong sarame nira bhabar amai hoi pen council mate tim kar benglong do phan chunuri tung atheke la rong sarame atuma ke mang ka pachun vegye phan la pen ka pachun pi vegye phan la hello litu maning ke hang la pen itum dak non ke do choman ke nira bhavar rong sara tum sai de lo la pen la bang so ang bong pen same ni tum nira bhavar lo bang ki sia ko ning do alam do thulang la ta chipaklang yi ning ha la ke la lo delimitation bu tha pan delimitation bu tha pan ateke nilitom phan ke haura ghat homosti sinang pondet po harogan homosti nang pondelo pote hapusi bhujok dun po la pen ini to pha circle office ke research tok bi ba PVDC chairman sarkorong phar pen clear option ki pi hor bangke koson ha silunian su dowerji pusipula mondala bangso bangele tum chak thibune la pen sarkar ke pini tongkrepone pinap tongkrepone ma dowerji langne thanga chini ne la soposi ni to phan ke dipu kalite phuluni na pon da ji putha phan bang ke lata ni tum ning sam se da lo la pe ni tum ning duk chipaklang nang ko la theke इसी के पुदामी में जे डॉक्टर मुमिन एपोर होत के नंबर डिस्ट्रिक्ट डिमांड कमिटी लोंग amai फु si claim lapson nang nak la senon ke la bangso jo yo pen ke claim kam no ni pilone la pen silang dalam pote Duarbagori ke mate nire bhavar ke karbi populated area mane karbi tum ke ong nai ajulo sela bangso phanyong si thak dak lo pote isi karbi tum jakong ke boy la pen ke pabubji lapson nang nak tadu la pen jong si itumi em recharge stock bis tame aprang pen chini dun me sonra nitum phan la son nang thara nang tum thur pak pan che song tha pute la bang so seng tong dispur dili ta le rok je polo bonta nitum la son ka che song ya war sai ta vedalo la pen ka chini dun ta ko son ha ke der dun lo son pan jok si nitum ma kisung phana lo hearing long ana pa do dun long ye phan ta nitum che song lo la ke BJP leader tum ben pen se claim rapelo la pen la bang so teng pen hearing upon chu hang non la pen hearing da du lo la pen chenghon ki sa secretary ake hai sar Robinson Rong phar pen jok se hala doctor lam ning je dun lo monsta ning je dun sta la bang so bang ke ning je dun nang pon si ning je dun cholo bonta la bang so bang ki chun thek long la da ase chunuri gang tung ke tim kar beng long tum pha jong se la bang so lam the pu thak sta me jong se chirimo kon pen la pen haura ghar long pen na ke pon tu thedet pen kai teng na pa du thip thek ja kong do lang pulote na pa du thip tha pusi nitum nira bhavar karbirong sara mai hin pen ta kachunuri pa do ponigla ngase bikheke nitum pini ga chingrum lam theke la hanlo VDC mane village development committee armu kepha sta me hara da bang ke suri thom suri phong bong monta aprang
CM sar pen na pen khadun la pen arona lo long pen teng pulute 6 dula ro arlo bangke bang pharok phosu se member abhut ke jo bang dulo pulute dak isia TVDC seng un lo po teng masini to mangke TVDC proposal ta pilap lo pen bang solo da thon nam lab lo bang so thon nam lab pen phi puthon bangke ame thangalam charkan thusi VDC longke banthu bangke nilitum ningduk pikla la sansi nitum kachuni pen ba ningdu kichpa klang pen lam thes tame wansing ton ka kadam